Jaz sem Kristina Prdlic, dolazim iz Biotehniškega centra Naklo, občina Naklo, blizu Kranja, občini nad Kranja. In naša škola izobražuje isto prehranske tehnike, koje so došli tudi na izmenjavu. In drago nam je, što smo tu i nadam se da ćemo, da ćete mi obratiti. Koliko učenika ima s kazom? Mi imamo skoro 900 učenika, tako da smo dosta, da smo bili u velikoj skoli.